Pasajeirus bis menus, motorista husu governu atu hasa'e taxa ba importasaun kareta. Tinan ida-ne'e motorista bis diresaun Baucau Dili triste tanba selebrasaun Natál tinan ne'e pasajeirus menus kompara ho tinan sira antes. Situasaun ne'e mós fó impaktu ba rendimentu motorista menus tanba pasajeiru barak maka hala'o viajen ba ida-idak munisípiu ho transporte privadu. Tanba ne'e motorista bis diresaun Baucau Dili husu governu atu hasa'e taxa ba kareta, nune'e bele hamenus transporte privadu no poluisaun ar. Tinan uluk ne'e mak barak liu, agora ema ladún iha. La hatene penumpang mak laiha, agora kareta mós pribadi mós barak, motór mós barak, agora penumpang laiha. Ne'e 100 dolar, mós agora ne'e 50, 60 de'it. Se bele karik be, kareta labele aumenta tan. Tanba kareta Baucau ne'e agora barak liu tiha ona. Tuir observasaun GMN, iha fatin estasionamentu kareta iha Becora, bis barak menus pasajeirus, no kadeira barak mamuk, nune'e bis hirak-ne'e tula fali sasán, hodi bele hetan osan iha loron Natál ne'e. Dilma Suzeti, GMN.